No inicies este día sin hablar con Dios, porque cada amanecer es un regalo de su gracia y misericordia. Acércate a Él con humildad, entregando tus temores, sueños y esperanzas. Pide su guía en cada paso, su sabiduría para enfrentar los desafíos y su paz para los momentos de incertidumbre. Recuerda que su amor es incondicional y su poder infinito. Él te sostiene cuando te sientes débil y te da fuerzas para seguir adelante. Dale gracias por lo que tienes y confía en que su plan es perfecto, incluso cuando no lo comprendas. Que tus palabras y acciones reflejen su luz y amor en todo lo que hagas hoy. Encomienda tu camino a Él y no temas, porque su presencia irá contigo donde quiera que vayas. Todo esto, en el poderoso nombre de Cristo Jesús. Amén.